Up. Alah, dah lah tibo, apo lo nan tibo kini, yo. Ma sia nan tibo ko. Eh, cucu angku dek kah. Eh, dak ka tibo-tibo dah. Lah lawan lah agak mulai barek dek ambo. Lah sasak singok kini. Ambo carilah caliak-caliak agak jauah-jauah saketek lu. Sia tu? Dak ado lai. Ah, konyo nak, konyo nak. Dak, iyolah. Mako dicari ko yo. Di ma nyo deh? Ndak ka datang-datang lai baa ko lah. Lah 5 taun ndak ado datang-datang. Hai. Eh, sasak angok. Kata kau lah, lah sasak angok. Ah, datang, nyo ka. Nyo ka. Ni tibo. Boy. Ma nyo ko? Ma nyo? Capek lah. Cu, capek, Cu. Ah. Alah, alah, alah. Eh. Tak ado lai, tibo je mah. Ah. Datang, datang, eh. Datang. Lah, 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 lah. Alah. Alah. Tak ado ka mamantu di balakang. Datang juo ko mah. Nak kau deh. Pulang lah lu. Sasak angok deh. Sasak angok. Kau deh tu. Eh. Udo. Yo. Capeklah kamari, Do. Ado, Bek. Dek lah, awi, ah, ya, tadi lah, di ladang se. Mancari upi aja tadi ko. Dek, baa lah Udo ko leko, ah. Lah auih bana, dek lah buai Udo kamari. Indak, rencana ambo mau mangaji, rencana ambo pamisi upi ambo mah. Ah, nan kudo kajian. Iyo, do di sinan tu mangaji, ambo di rumah. Kaji untuak mabanyak pitih no, baa do. Iyo, suntuak bana rumah upi, upi se ka ambo cingek paniang ambo dek, ah. Jadi, rencana ambo ado pangajian. Iyo, minta izin ka Upi lo. Aja lamo-lamo Udo sinan lah. Indak, ado sabanta, Upi nyo mangaji, kok kajian, kok dikajian. Sabalun asar Udo lah tibo siko yo. Ah, jadi. Yo, Udo bajanji ko Udo mangaji, kok kama ka dibaok beko ko. Ayo, lelok lah, Udo, ah. Ah, iyo. Udo ka Udo ka pai, yo. Iyo, nuan Udo, yo. Ayo, Udo. Pi, ah, dah, pai lo, ah. Yo. Mangaji ka mangaji se. Oleh ngaji elok nak baa doh. Ka surau ah nak baa doh. Ambo kaji sasek bekonyo. Bini urang, bini awak. Ah, itu kaji beko. Ah, itu nan takuik ambo. Ah, tu sorang jo ambo jadi, eh. Ko rencana ko mancari guru ko mah. Mintak kaji. Rencana bisuak ko ambo pai ka Jawa. Iyo dipanuahan bana ko maripaik ko dinyo. Ko masalah ndak ka di anu ko di Padang ka Padang ka siko sudah. Ka Pulau Jawa den tu ilmu ko rencana. Ko di siko. Antu rencana diputuih nah kaji ko dulu. Baru jaleh-jaleh awak marantau. Ha, putuih maripaik tu, ha. Baru pai marantau awak lai gitu. Kalau di siko nak ado antan ko nak ka talok mau marantau mau deko ko dong deka iko tu. Baru cari guru, ah. Ah, aduh guru. Wes! Allah. Wah, alah lamo nak mancari guru. Kama wang salamo ko? Rencana sampai ka Jawa. Ah, tu. Bana ka dibawa tu ndak ado doh, baca. Lah limo kali lun kicin ka Maang Mayuang. Datanglah lai ka tampek ambo, ambo ka pai lo, ambo lah gaek, lah gaek ambo ah. Wang lah lamo, lah 5 taun ambo tunggu-tunggu wang. Kama siang salamo ko? Hai? Cubo lah ambo batanyo lah saketek ah. Apo nan ka mintak dek ambo kini ka? Ya, ado nyo bitu, Guru. Lah. Parasaan iduik ambo, ndak ado kaba ambo ka Jawa rencana, Guru, ah. Indak takana dang, manambah ilmu nan ado, Guru, mohon ambo ka Guru, ah. Yo, bana, Guru. Agiah nan apo nan ado di Guru tu suara, namo ka manyuarakan Jawa, ka Pulau Sumatera, ambo sarangan, pai ambo ka Jawa, ka Banten rencana ko, ah. Dek kiciang waang mah. Waang kok ka manuntuik juo, tapailah tampek ambo jaleh-jaleh capek-capek te. Beko ambo pai mati ambo beko lai. Ka sia ka ambo agiah, indak ka ado urang ka mintak lai lah. Iyo, itu sabanyak itu urang. Cek tadi Guru, iyo bamohon ambo ka Guru nya, bilo ka anu ambo lai yo paripaik ko di panuan bana salamo ko lah tagantuang bana. Duduaklah di sinan lah. Ah, tolong ambo mangecek Guru, ko lah labiah kato mah Guru, tak ado lah do. Di kicik lang nak, kalau ka iyo juo cek ambo lo. Datang capek mah, patang ado urang mah. Dari Sanger mah, dang, dari Sanger, jauah urang, datang nyo ka siko. Ndak ambo agiah doh. Bara lamonyo siko, 4 ari, 4 malam yo di siko. Dikicek se dek waang ah. Alah. Ambo lah sasak sanggup. Bajalan ambo ka dari sinan dah. Patang ka Bukik Batu Kolam tu ambo mah. Nyo panggia lo dek ambo urang sinan. Sasak ambo deh. Iyo ka manuntuik juo ambo. Iyo, ndak ado nan ka anu do, Guru. Iyo ka Guru ambo mangadu, nyo lah lamo dek parasen, dek nasib parasen, ambo ndak taturuik Guru model. Iyo, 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 iyo. Anak lah banyak, yo bini ka dipikia. Ko lah mangecek ambo ka bini ambo tadi. Ah, baa keceknyo? Ambo iyo ka anu mangaji lu ah, ceh. Nak ka ambo ka sabe manuntuik do ko kamari si Upiak ko lah kacau ko Guru ah. Iyo, iyo, iyo. Ah, tu ambo ko ado nan ado nan sado ado nan terakhir ko nan ka apo, tolong agiahlah ka ambo Guru, mamana ambo Guru ah. Ndak ado jalan ni doh, ka Jawa ambo bisuak Guru ah. Ka sabarang Pulau Jawa, Sumatera jo mai ambo bisuak. Ambo cari lo tampek apo lo dia. Dia ambo agiah ka waang kini ah. Amat tu mancari apo lah, amat tu, ang paham bana saketek. Iyo, iyo. Ah, nan ambo agiah tu beko ambo titipan mah lah. Ado ang ni mah, ambo do di balakang. Iyo, batua, Guru. Iyo, untuak manambuang iduik ni, Guru, nak mangapangan ambo ndak salah gunoan doh, gitu. Nak ambo cari lo saketek ko lah. Lah ambo cari tampek apo lo lah. Duduaklah di pondok lo lah. Ah, jadi, Guru. Ande, indah. Ande. Ah, duduak siko lo. Ah, duduak siko lo yo. Yo, Guru. Cari apo lo ah. Tampek apo mah latak di ka. Ambo sorang di rumah kini, di pondok ko sorang se di pondok. Iyo, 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 Guru. Kau tangkarah se kini kayak tu. Ado tu. Nak tak ado. Alah dah. Nak ambo cari lo ciek lo ah. Yes! Iyo dapek ilmu urang gaek ko dek awak. Untuak ka dibaok ka Jawa. Dapek untuak babini ko salalu parakek-parakek ko dipagunoan di Jawa awak bisuak. Dek, alun jo tibo lai dah. Jam bara ari ko nyo janji sia ka maga apo sudah asar tadi. Ko lah piang ka mangarik ari ah. Eh, kaji-kaji ah, nyo kajian ni dudo ko. Eh. Alah, udo den ko yo. Pulang se lah den lai, den turuik ka tampek inyo mangaji tu. Kaji-kaji ah, kalau nyo kajian ni dek udo. Nak tantu anak bini nan ka makan dek ko tu. Lah jam magarik ari ah, lu tibo-tibo lai dah. Maa nyo lah udo den ko tadi ko ah. Nyo mangaji, cinyo di ma ko lah tampek mangaji ko lah ah. Eh, sasak sanguak baa lai. Lai nyo tunggu di paja tu di saya. Nak mancari intuknyo ko ah, sasak nguak. Baa jo lai ka, ka mancari jo. Ndak ado ka diagiah lai, tapaso diagiah se ka nyo, nyo lai dek yatim tu anak ko mah. Dari ma nyo dia? Oh, nyo dia dari Padang juo yo, ka Jakarta kecek lo. Nah, sasak lo awak dek bajalan. Sajauah itu lo ah. Ni lah manunggu lo di pondok tadi. Eh, ado juo urang meko lai kah. Alah. Ayolah. Iyo lai tibo nyo mah. Alah, takalok se nyo mah. Oh, iyo. Alah, lalok juo lah, indak ngarati den doh ang dah. Ah, lah sasak angok. Dah takana ang lai dah. Yo, tadi tu boleh patang tau. Iyolah, takana lalok dah. Iyolah, di siko lah duduak ah. Iyo, iyo, Guru. Nah, den kicik ang tadi mah. Jan nak kalok ang cek lo. Cukuik kanyo bunuah je, cukuik, siko, siko. Siko lah. Allah, Allah, ya. Allah. Manyo lai dia, kalau kau api dan di sia kau mintak dia kaya. Eh, di mano latak dia korek api kah? Awak lah tuo ko jo pailang pangana awak dia. Di ma latak tadi kah? Eh, dia urang tak ado nan ka disuruah di rumah dah. Jan ado dia ang dai, korek api. Cingek lo, Guru, ah. Iyo, cingek lah, cingek lah. Aduh, Pak. Payah lo ka mancari. Caliak nak kalau ado. Aku mah. Eh, lai tabao jo jadi ah. Alah, ilah. Hah, duduaklah. Iyo ka sabana jo kah? Iyo, Guru. Ah. Ka sia mangadu nak ka Guru lai. Iyo. Lai api aka mah, Guru, ah. Alah. Eh, tapaso jo ka dinagih jo sakali mah. Jawa ilmu ko bantuak ko mah, Guru, ah. Iyolah. Kok di Jawa lah marasai bana, Guru. Inok se lah usuak ah. Iyo, iyo. Ka sia mangadu mo lai, Guru. Nak ka Guru mangadu, eh. Ha? Wah, citi tu, Guru, nak ide tu mah, Guru. Ai, samo lo dek ambo. Ambo lah gaek lo, cubolah lah gaek bisuak teh. Deh. Bismillah. Tahan dah yo, kalau masuak yo. Tahan dah yo. Tahan dah yo. Iyo, iyo, iyo. Inyo, inyo bana ado lagian dia kamari dah. Tahan yo. Iyo, Guru, iyo, Guru. Tahan yo, tahan yo, tahan. Tahan yo, yo. Oi, tahan. Tahan yo. Ini kareh lo, aduh, dek paja ko yo. Neh, tagak lah, lah. Iyo, iyo, Guru. Aduh, dah saketek yo. Iyo. Ang mamintak pura-pura mamintak, tapi aduh dek ang kini mah. Iyo, iyo, Guru. Mungkin lah rancak ambo agiah ka ang ni mah. Aduh, dek paja ko. Nyo mintak tambah ka awak lah. Eh. Cubolah, lai sadiak, lai sadiak lu ah. Iyo, Guru. Ah. Iyolah, cubolah lai. Lah letek tangan den ka mancaliak ang mah. Ah, iyolah, rancak, iyolah, masuak ko mah. Ayo, pon se saketek dia, aman se saketek dia. Ah, iyo, dek, Guru, iyo, Guru, iyo, iyo. Dek. Iko lah karajo ang suko duo. Kecek udo do ka pai apo tadi? Mangaji. Apo nan bakajian ko? Iko apo ko karajo sirik ko, ko mah? Ah. Jaleh mangaji. Sia ko yuang? Hah? Sia? Duo-duo mangaji lah, jan mangarik urang ah. Urang rumah ambo, Guru. Den hantu balau, den ndak takuik dek yuang. Duo setan yang ni ndak takuik yuang. Den bini ang, iyo takuik den ko hantu bini ang ah. Iyo takuik den mah dek bini ang ko yuang. Pakai iko nah bantuak ambo ah. Ah, ambo urang agamo. Ko indak mangaji tu apo nan bakajian. Lah baun tanah kaduo-duo ne. Atau iko jo kaji ko mah. Aji a namo ko. Nak ka mati do jo guru ko. Ha? Nak ka mati? Ha? Jan ambo kau salah-salahan, Piak. Ah, ndak ambo den mamondok di siko mah, Piak. Nyo cari ambo dek laki kau ko ah. Samo se kaduo yang laki kau ko ah. Nanga dudo. Jan ambo kau lapi-lapi, Piak. Kau nak takuik dek urang ko, Piak. Mamana lah ambo dek kau, Piak. Jan ambo mati se lah mah. Di siko lah, Guru. Lah. Jan ambo kau salah-salah, Piak. Labun tanah kaduo-duo ne, ah, sumbayang mangaji, cek. Tu mau izinan tadi ko pai mangaji. Bismillah. Kiro eh, pai mau itu kok ilmu-ilmu kalera, ilmu ko mah. Ah, nak tantu. Nak takana 2009 gampo gadang dek guru. Hah? Lah gaek takah iko eh karajo lai. Bisuak ka mati lai. Lah bini ang tu dek ang dah. Eh. Takau dek dalam ko tu. Iyolah salah, Bos. Pulang lai. Iyo, iyo, iyo. Capek lah. Pulang lai. Takah iko se karajo taruih. Ah, ko. Kalau babuek ko kato jo guru-guru tu, ambo buek apoan beko mah. Buek yo salah kadang. Eh, tarang ado tu. Jadi, jadi, Piak. Jadi, jadi, iyolah salah. Lah, pulang lai. Tu anak lah manangih di rumah tu. Iyo, iyolah salah. Mananyo abak eh. Iyolah salah.